Jomna Langroy Silveta picnic spot eco-sensitive zone angkang 4V atuar pia riamat aronre pen sangti kiphur paruhum ameshin arki parom pluba pianta forest atum amekejang chekrongsi ke theglong lela pen kachini ne ason ben chekrong de Manja Central Range East Karbi Anglong Longnit account bit kaparlo arlong rupat mate Silveta picnic spot eco-sensitive zone ang kangarlo mat sangti kiphur paruhum akile ang kile thupar pikajok sangti kiphur ameshin arkile arjujete arju athayamatsi avelo Lapen National Highway 29 4-wheel tower pi kedam kebang kacheleng aradatumta amek hini pen thektekang long prong Lapen kedam tang 23rd May the Environment Protection Act number 29 of 1986 kachaparai aron kedeng tang ateng le langdam pusitami eco sensitive zone picnic spot wildlife sanctuary lahai adimaklong along pen kapache helunangji ki jumnai mate minimum pusitami kilometer isi pen angtan ka heluan si ajara sai sita claim un avar sai chodji bonta karbiang long havar ke kachari aronamatsi parlin phaksi akilok apot aki igapot akilok pusi hoknangji atheke ke claim no ke claim long le kartang pu adimlote aron patepek patoiti si chenamji News Desk Report News Fast Caribbean Akan tu ke command ke na me akan tu amen aku penting kan tu penting mang tu arong penting orang nala itu itu kemen tu kan aku ini dalam tu lah 500 order ke cuma order mana hitung je lah alu itu sekarang nong lo mat lah hitung lo Depende la pua len lo mungkin tak dulu ni kela an mang hitung di sini gitu lah malah ne tok dam lo long pop lo malah claim lo dah ha nang ini dan tu boleh